Aiteng'enie iyiook tenkarna Olaitoriani. Naa kayieu nikipuo aisum Bibilia peetumoki Enkai atareto iyiook, netumoki Enkai aishoo iyiook mataa loodupoyu nikiaku loilepu tena olong e Jumanne. Orkerembe le Nkai 91 orkereri le dukuya naa kejo Bibilia ore ilo bik torng'obor leilo otii shumata aisul ilo bik tiatua oloip lormagilani kelo ajoki Olaitoriani esarunoto ai naa osempewuel lai Enkai ai naa ninye osiligi naa ninye aisilig amu aikikordu ninye iyie aitayu teilo rekie lolarreshoni o toormeitaa torrok. Aing'ae ilo oitayuni teilo rekie teilo reshe lolarruoni? Aing'ae ilo ogolieki leme ilo ojo Bibilia lo obik, ilo obik, ilo obik, ilo obik torng'obor lolaitoriani meisisi olaitoriani Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, meisisi Enkai ang. Ore ilo obik torng'obor lolaitoriani Yesu Kristo naa ore ilo naa ninye ilo opuoi aakordu, ninye ilo ojo olomoni le Nkai, ilo obik torng'obor leilo otii shumata. Ekanyor entoki naji abik, anyor entoki naji abik, ore abik naa aton miata haraka. Naa kaisho Enkai enashe amu kaasipani. Naa ore erishata pookin naa kees imbaa supati nees inenking'asia. Kaji iko pees isupati onenking'asia? Ekias amu ore pookin oisilig ninye netejo Bibilia meitukurruni. Ilo tung'ani obik iroroki iltung'anak aare tiaki ekibaa mbiko tenaaji. Aisidai oltung'ani obikoki aisilig Enkai. Ee. Aisidai oltung'ani obikoki ajoki iyie atipika osiligi lai. Aisidai ele tung'ani obikoki ajoki Olaitoriani, ore duo tesipata maata haraka kaagira abikoki. Ore ilo bik torng'obor leilo otii shumata aisul, ilo bik tiatua oloip lormagilani, kelo ajoki Olaitoriani esarunoto ai naa osembewuel lai. Enkai ai naa ninye aisilig. Amu ekikordu ninye iyie aitayu teilo reshet lolarreshoni. Ekeetae ilarreshok kumok loolarreshok torrok. Eetae orreshet lolarreshoni lotorrono shetani. Nejo otoormeita. Ekikordu Enkai toorreshetani nibik torng'obor le Nkai. Ekikordu Enkai tialo lelo meita torrok. Nejo orkereri liong'uan ekimulumul ninye toonaipuko enyenak. Kalo ilo imulumuli lobik torng'obor lolaitoriani. Nejo orkereri liong'uan nejo ore tiabori naipuko enyenak nitum esarunoto. Mayiolo ajo kaja ooyieu esarunoto tiabori naipuko Laitoriani lang. Tiabori naipuko naa ina mitu iyiook. Ore tenaa kenya keeta oloirerua rresheta loo moyiaritin. Keeta ilo rresheta le mbatatai. Keeta rresheta oorie enduata ino. Keeta rresheta oogilie ormarei lino. Keeta rresheta likigira apikaki likitum kinosuna nkolong'i pookin enkishui ino. Kake kanyor oleng olomoni le Nkai amu etejo aikimulumul ninye toonaipuko enyenak. Ore tiabori naipuko enyena nitum esarunoto tenkarna Olaitoriani. Ore apa bulu naa kani loo papa emayian iyiook ejo mikimulumul Enkai toonaipuko enyena. Ore taata natodua Enkai naimulumul iltung'ana toonaipuko. Ore tiabori naipuko enyena nitum esarunoto. Ore supatisho enye naa elong'o emitunoto. Nejo mitum iyie enkuretisho kewarie. Torikoki ele tung'ani oota orng'ash tenkewarie. Etejo Bibilia mitum iyie enkuretisho kewarie. Nimitum embae nang'oru nimikitum embae nang'oruni dama. Ee torikoki oltung'ani le Nkai. Eetae iltung'anak lemeirura, keiput tukuny neureishoyu. Keetae iltung'anak lemeirura. Keeta orng'ash sapuk tooltauja lenye. Kake etejo olomoni le Nkai ore ilo obi torng'obor nejo mitum iyie enkuretisho kewarie, nimitum embae nang'oruni dama, anaa ormeitai olo tiatua enaimin, anaa enkidaata naputisho tendama. Nejo keidim atabarata iltung'ana 1,000 tembata ino. Ee, keidim aatabaratata iltung'ana 1,000 tembata ino, nebarata 10,000 o tenkalo ino etatene, kake mikinyikaki iyie. Eroroki duo loshi tung'anak oonyor aabatata indamunot. Keetae ninye likae tung'ani laa ore peelotu korona niteruyie aas masoesi e keeya, etejoki kebarata 1,000 tedukuya, nebarata 10,000 tetatene ino. Kake anyor olomoni le Nkai amu etejo Bibilia, kake mikinyikakini iyie. Keetae iltung'anak laa ore peedol eewuo asara, niteru aas masoesi e asara, ata eitu ebaikini. Etejo Bibilia, mikibaikini iyie. Keetae iltung'anak laa ore peelotu orkirobi, niteru sininye aishir orkirobi ata eitu ibung orkirobi. Kake aata orkilikuai te pookin oitaa Yesu oletipat. Aata orkilikuai te pookin oitaa orng'obor le Nkai oletipat. Nchere kelo Enkai alo abitu intae. Kebatata nkalusuni, kebatata iltung'anak kumok kake mikipuoi aanyikaki. Kebatata irmareita kumok kake ore olino meloito abatata. Aijo amu ekiloito ajab toonkidikit. Iyie ele tung'ani otii Facebook live, ekiloito Enkai eshumata alo amitu. Ekiloito Enkai eshumata alo agolie. Ashe oleng telelo otii nkuapi eboo. Keloito Enkai alo abitu intae. Kebatata nkalusuni, kebatata iltung'anak kumok kake etejo Bibilia mikinyikakini iyie. Oh, haleluya! Orkereri le sie nejo, ing'or ake toonkonyek inono nidol elaakinoto oolarruok. Mintoki anyamalu tenebatata ilarruok, mintoki anyamalu tenepok ilarruok, mintoki anyamalu tenikiar ilarruok. Etejo orkereri le sie, ing'or ake toonkonyek inono. Oh, hallelujah. Don't fight for yourself. Ketii ilarrabali oishaa nijing'u olemeishaa. Mintoki ajing ilarrabali le Nkai. Mintoki ajing ilarrabali leme linono. Tung'uai ilarrabali limindimu nchoo olopeny. Amu etejo ore ilo obik torng'obor Olaitoriani lotii shumata aisul. Oh, hallelujah. Naa ilo iyie aing'or toonkonyek inonok nidol elaakinoto oolarruok. Ore oshi taata naa keesitai imbususi, kegirai airony lelo tung'anak aisinak, kegirai aitaa pesho ngolia, kegirai airony inkera okishin. Ekedoli nkonyek inyi elaakinoto oolarruok. Ore taata corruption netoponari tolosho, meekure ninye eyiuni aimaki amu ilaitoriak oosita. Kake meisisi Enkai, aijo peisisi Olaitoriani, amu keing'or ake toonkonyek inono nidol elaakinoto oolarruok. Ore tenkaraki nintaa Olaitoriani esarunoto ino, nintaa ilo otii shumata aisul emanyisho ino, nejo meeta entorroni nalotu enitii, meeta ormeitai onyikaki orng'obor lino. Ekiata pookin irng'obori lang'. Kiata nkang'itie ang', kiata irmareita lang', kiata ilchoreta lang', kiata nikimanya. Menyikaki irng'obori lang', menyikaki irng'obori lang'. Tanaa iyata ina kirukoto tejo haleluya. Ore tenkaraki nintaa Olaitoriani esarunoto ino, nintaa ilo otii shumata aisul emanyisho ino, meeta entorroni nalotu enitii, meetae ormeitai onyikaki orng'obor lino. Aijo amu Olaitoriani oota engolon, Olaitoriani oidimie yiok, Olaitoriani outaa yiok, Olaitoriani oiro teniaba yiok, Olaitoriani olo tedukuya yiok, Olaitoriani olaku yiok, Olaitoriani omitu yiok, Olaitoriani odumu yiok, Olaitoriani olaaki yiok, Olaitoriani orrip irng'obori lang'. Tudumunye tenaa kenya tiaki Enkai, ore ele ng'obor lagira aitaa naa aitagolie tenkarna Olaitoriani. Orkereri le 11 nejo, amu keisho ninye ormalaika lenye mikitagolie iyie, nikirrip toonkoitoi inonok pookin. Kaja iltung'anak lemeeta ormalaika tenaa kenya? Etejo Bibilia ore piibik torng'obor leilo otii shumata aisul, nejo keisho ninye ormalaika lenye mikitagolie iyie, nikirrip toonkoitoi inonok pookin, nikinap ninche toonkaik enye pee Ebiko soit egejuno. Hallelujah. Maloita aiko soit. Maloita aiko soit 2020. Maloita aiko soit ena olong' e Jumanne. Maloita aiko soit ena olong' e Kejua. Kainyoo aloito aas? Kaloito ang'ida. Kaloito arrep Enkai. Kaloito ashipakino. Amu irriwuaki irmalaika oorrip iyiook pee meiko iyiook isoito. Ore tenaa kenya mikitorripo lelo malaika. Ore tenaa kenya meitasho tenebo oyie. Nejo nikinap ninche toonkaik enye pee minkob ake osoit enkeju. Ore enoshi najo Irmaasai aim karas kimojik, maaras kimojik oshi iimita, nkaik ormalaika oshi itii. Ore pee eewuo korona nikitootiki aleku. Etejo Bibilia minkob enkop amu kirriu ninye irmalaika lenyenak. Ilo iyie aroro orng'atuny wenturbubua intuny iyie irng'atuny olasuria toonkejek inono. Ejo Olaitoriani ore enkaraki naatonyorra ninye nanu, kakordo nanu ninye, kamitu nanu ninye tenkaraki nayiolo ninye enkarna ai. Oi naaji ayiolo enkarna Enkai, oi naaji ayiolo aitobiraki enkarna Enkai, oi naaji ayiolo asipu enkarna Enkai, oi naaji aining aitobiraki enkarna Enkai. Iroro lasuria, ore lasuria naa lelo sakuti, ore lasuria naa lelo oota osumu, ore lelo ng'atunyo naa lelo oirore. Ejo Bibilia nchere naa ilo iyie aroro nimitum olng'ash liai toki. Nejo orkereri le 14, kamitu nanu ninye tenkaraki nayiolo ninye enkarna ai. Ore iyie dumunye agil inji enaake, ore iyie dumunye aipot enkarna Enkai enaake, ore iyie dumunye asujaa nijoki kaasujita, ore iyie ogil inji enaake, ore iyie ing'oru Enkai tengolon, ore iyie olakita gharama nitaa oletipat. Mikintaa Enkai oletipat tenkarna Olaitoriani. Nejo orkereri le 15, tenaipot ninye nanu nawaliki nanu ninye, kaaku nanu tenebo ninye tenkata enyamali, kamitu nanu ninye, nayanyitu ninye, naitaraposh ninye tenkishui naado, naitodol ninye enyeunoto ai. Kalo tung'ani eloito adoli kuna tokitin pookin? Lo tung'ani obik torng'obor Olaitoriani. Tobiko torng'obor le Nkai taata siake olchore lai. Tobiko torng'obor le Nkai tenaa kenya. Enkai nikilo arrip torbaribarani. Nkai nikilo arrip toonkoitoi. Tejo amen tewuei nitii. Nkai nikilo agolie tinewuei nitii. Nkai nalo arrip orng'obor lino. Nkai nikilo arrip. Nkai nalo airriu irmalaika. Ore taata ena olong' e Jumanne keloito airriu irmalaika. Neme irmalaika ake duo, irmalaika likipuo aarrip. Tabuaku tejo karripo tenkarna e Yesu. Tabuaku tejo ketii Enkai tenebo nanu. Tabuaku tejo teneme ninye enaata maishu, enaata maloito, enaata mara toki. Oltung'ani le Nkai, ketii Enkai narripisho. Etejo ore tenkaraki naayiolo ninye, ore tenkaraki nayiolo ninye enkarna ai, mayiolo tenaa iyiolo iyie enkarna Enkai. Ore tenkaraki niyiolo iyie enkarna Enkai, mikinyikaki lasuria, mikinyikaki laarak. Keetae ilaimuma, keetae iloogira aimulika enkishui ino, keetae ilotejo miaku, keetae ilonosa ormumai pee kijut, keetae lelo tung'anak ootipika indamunot enye nepik iltauja ajo ekindaikie, keetae ilootoonyo irkimojik aajo miaku aitoki. But I have a message to somebody. There is a living God in heaven, and those who wait upon the Lord, they shall mount up like eagles. Kedumunye aitoki ailep anaa irkurragoso lelo oonyu Enkai. Ketii engolon eanyunoto Enkai. Adolita ajo etabaikia saa 12. Mikitagolie Enkai. Shomo suma orkerembe le Nkai 91. Aisuma ematua pookin nalulung'a. Natoning'o agira Enkai asol. Natoning'o agira Enkai aitoki adumu. Papa lai otii shumata. Kimayian oltau lai nikincho enashe. Ashe tenkaraki enaa kenya. Ashe tenkaraki ele alashe wenaa anashe. Nororo Olaitoriani. I pray may Psalms 91 be your portion. Metaa ore ele rorei le matua 91 torkerembe le Nkai meitasho tenebo oyie nikirikoo. Tenkarna Enkai Papa, Enkai Enkerai oltosinyani nikijo amen. Oltung'ani le Nkai, meeta embae naruaya nenajito iltung'anak. Miureyie aitoki. Nchoo Enkai value. Tonyorra, tobiko torng'obor lenye piidol isupatisho Enkai. Naa tenkarna e Yesu Kristo nikijo pookin iyie sai kanyor intae oleng ekenyua. I wish you well. Bwana awabariki.